Idol Bernard, kumusta di sitwasyon ita nga iliti karasi ken ito yung may paay nga tulong please kamen. Yes, good morning Idol Joanne. Ikaligiti nga gundaway nagkidaw ti opisina ni Congressman Sandro Marcos iti tulong maripod kaligiti nagdudu mga ahensya ti gobyerno amang ted ayuda iti iliti karasi napapektaran iti grass fire. Nakikoordinar ti opisina ti Congressman iti biyang ti Department of Social Welfare and Development pakiramanan iti Department of Labor and Employment ngamin ta digitoy ket masapol da iti extended assistance iti karasi Ilocos Norte. Malaksib pay kadigitoy ket tumulong pa iti Provincial Government of Ilocos Norte karon na nakadigiti na apektaran met kakabsat amanalon iti nadakamat nga ili. No malagip ket nagsubseb iti naindaklan nga apoy dagiti kaming iti Bureau of Fire Protection pakiramanan iti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council iti probinsya pakiramanan ti Air Force nga nagtitinulong tapno malpas mino masibsiban dito naindaklan nga apoy nga napasamak iti karasi Ilocos Norte. Malagip Idol Joan nga kadigitoy nga banbantay paset na iti pidig ken kumamang iti karasi Ilocos Norte ket digiti saan nga kayat digiti lokal gobyerno nga magasaw-gasaw babaen pa lang kadigiti umululi iti bantay ken kasapay digiti nadumapay nga efforts nga maliklikan iti kakasoy nga uram iti nadakamat nga lugar. Ti Calabes ket Pidig Ilocos Norte tinaadaan iti kasoy nga kadakkel nga uram iti naglabas sa tuwen 2024 ket itatan na sublat meten iti karuba na nga ili iti karasi Ilocos Norte. No makita tayo digitoy halos agkapada iti namunganayan nang rugi iti grass fire nga nagbalin nga forest fire ket dito iti balaag pailaeng iti Bureau of Fire Protection iti naglabas sa bulan iti Disyembre. Ta makita tayo digiti nagdo mga efforts iti Provincial Government of Ilocos Norte kadigitoy nga gundaway no kasano iti plastarda ket kurang iti kagamitan nga agturong kas makita tayo deti latest Idol Joan nagusar da pain iti helicopter tapno lang nga masebseban digitoy kabambantayan nga paset iti probinsya tay nga Ilocos Norte. No, ariga na Idol Joan, kurang nga talaga digiti kagamitan tayo ditoy probinsya nang nagrona kadito ket eye opener para kadigiti narway nga Ilocano ken kasapa iti lokal a gobyerno nga masapol tayo talaga iti adadupay nga equipment nga mga bantay ken kasapay imang subsub kadigiti uram nga mapaspasamak iti kabambantayan ti Ilocos Norte. Idol John? Idol Bernard, no kurang ti kagamitan na posible nga kurang pa ba mo ti tao ano manpower? Yes, isud ka po na nga dati Calabes na isiyangkat dati Agridam nga training para kadigiti nagdo mga barangay officials, pakiaramanan kadigiti volunteers nga kayat damet iti tumulong kadigiti kakailyan tayo nang nangruna iti uram. Actually dapat ket datay amin ket amo tayo ti Agridam. Basic life support, pakiaramanan iti quick response nang nangruna iti biyang ti disaster digiti Gined, Layos, uram ken da dumapay. Tadikidi nga umununa iti social media nga adaptaran digiti kakailyan tayo. Nga umuna iti amin iti panagtawag kadigiti ahensya ti gobyerno nga mga tulong ken kasapay amudat aramiden no adda iti may rescue nga individual Idol Joan. Dito nga efforts ket nabayagen nga aramiden iti Provincial Government of Ilocos Norte makitinulong pay iti opisina ni Congressman Sandro Marcos ken kasapay digiti ahensya pagyamanan ti PGIN ken opisina ni Congressman Sandro digiti aktibo nga tumultulong Marines, PNP, Coast Guard, Bureau of Fire Protection, PDRRMC, Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council ken kastapay kadigiti force multipliers nga ada iti Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council met Idol Joan. When nga rod usually digiti pa digiti lectures nga may adal kadigiti estudyante tapno no mamulagatan da digiti itatang pakaammo dapat met data yung recipient agad responsible tayo met nga mga what when kas ano met panang apply tayo di nga min Idol Bernard. Yes, rumbeng laeng nga mai
pakaabo kadakwada nang nangrunat digitoy Idol Joan sipod pa dati warning ket 2024 pa lang so pagtapog tay ti bulan ti Enero dumiten ti mapaspasamak nga uram hasta pay na experience tay pay digiti ginggened nga mapakakitutan tayo kaduan kada tayo ket maalarma kaduan met ket umununa iti social media iso ano-ano't aramidan kadeti nga klase nga didigra ket masapol nga maipakaammo kadigiti kakailian tayo maimpormaran da tapno di da nga agpanik and at the same time ado digiti maaramidan ken maliklikan iti disgrasya pay kadigiti sa bali pay nga tattao Idol Joan. Nga man ati damag mo Idol Bernard adabat ti barong technology at adaptaren tayo ba nagidis usaren damit iti balasyo taaw no kas lamit lang kadeti pasamak iti California nga handamit magabi nan digiti disaster nga kakastoy. Well, awan pa iti nakita tayo nga ng perfect iti disaster Idol Joan nang nangruna iti uram. Ket makita tayo mat iti United States of America napasamak iti naindaklan nga uram iti Hawaii. May isa kadigiti isla ti Hawaii. Ket same with iti Los Angeles, California. Nga di damot nga magabinan ket nagpatulong pa iti sa bali nga pagilian. Tapno masubsuban deto nga naindaklan nga apoy. We cannot measure no kasano iti kabayag na kapaot na iti uram at deto ket may isa kadigiti arig na ket kasla agtatakaw nga di nga mapakadaan nga sumreklat iti may isa nga lugar. Isot gapo na nga ure kasanot kaado nga equipment nga mausar no uram ti mapagsaritaan ken may isa pa nga warning iti biyang ti Pag-asa if you could remember Idol Joan ket dati napigsa nga angin ni angin amyan pakagidan ken ni Easterlies nga mga puyopoy iti angin ti nalami isken nabara a panawen nga gapo iti Pacific Ocean isot gapo na nga adaman sang kabasit nga po urtata ket posible nga manginitunda iti naindaklan nga uram Idol Joan isot tayo maliklikan ken sa pala kumata maikan ti importansya ti provincial government of Ilocos Norte digito nga paspasamak kasi adapay lang met digiti agpupuor garami ken digiti da dumapay nga saan nga makontrol ken saan nga mabantayan amin iti biyang ti gobyerno tay Idol Joan. When nga ron taore dito city, iti rural areas ket adapay lang dagiti ag ururam wenno ag pupuor ket idinto nga adapay dagiti loss wenno paglintegan tapno no saan nga mapasamak ko wenno sanda nga aguram ngem adala tamet dagiti sanda nga mapanunot nga maiparit dagitoy adadala nga ro den apoy ti rural areas ikaryo dalata ti agpuor ket adami dagiti ag kolektar apoy ti basbasura nga masapol kong mga masegregate tapos iso iti pakai dulinan wenno pakaibelengan na hantayon nga gururam wenno hantayon apo nga aramiden dagiti tradisyonal sa balin apoy ti tiyempo itatay so nga masapol nga datayo nga tattao agbalin tayo nga responsable saan tayo nga agdependar no anaman dagiti possible nga tulong nga iti ti gobyerno wenno dagiti preventive measures nga aramiden no digit di mismo nga gapu kanya tayo nga tattao dito panagsakbay. Yes, exactly Idol Joan and of course digitoy nga ayudan to nga gapo iti opisina ni Congressman Sandro baka mot di nga mapanda pa iti opisina da saan Idol Joan yawaton iti opisina ti Congressman iti First District nga agturong to kadito nga nadakamat nga ili Idol Joan taba kadikidi nga makipila-pila na penang dito syudad ti Lawag at tapno naganan dati coordination ket iti biyang ti lokal na gobyerno ti Karasi Ilocos Norte nga insigida kaya namnamaen tayo Idol Joan because nakita tayo met digiti na usang nga ahensya ket pakairamanan pa iti Philippine Air Force so ket nasawen automatic meten na in-use tayo moten dito iti bineg national nangagdan ijay ket namaen tayo iti suporta met iti Presidente Bongbong Marcos ken iti Senado ni Senator Amy Marcos kadigitoy nga Gondaway Idol Joan. Okay? That latest update manipod iti opisina ti Congressman Sandro Marcos ken kasapa iti update manipod iti Ilitipidig Ilocos Norte para iti IFM News Idol Bernard Ver tatak RMN. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.